guys, welcome back to my channel. Jadi vlog ini kita berdua bakal bikin video Sister Squishy Tag. Dan tagnya udah di sini guys. Lalu sebelum nonton videonya jangan lupa klik tombol like, comment, and subscribe. Oh iya, pokoknya itu bakal dikasih bedak. Dan lalu tuh caranya itu misalnya kan Zira kan nebak squishy-nya, tagnya kan squishy jumbo yang paling Pizza suka gitu. Nah Zira tebak squishy yang Pizza tuh tebak squishy Zira. Ngerti kan guys? Dan langsung aja let's get started. Tag yang pertama, kamu yang bacain Gina. Squishy jumbo paling disukai. Yang Zira suka, ayo. Pizza Zira, yang Pizza suka, ayo. Pasti Zira bisa pilih di sini. Oke guys, ini ya. Zira tebak benar gak? 1, 2, 3. Benar. Yeay, benar semua. Aku suka ini. Zira salah Zira tebak. Jadi Zira dikasih bedak guys. Kasih bedaknya, mana bedaknya? Oke guys, ayo. Salah lagi. Cepat guys. Jangan kena mata. Oke, lanjut tag yang kedua. Oke guys, common squishy paling disuka. Common squishy yang kakak bisa suka, bukan yang lain ya. Ada tadi. Zira itu nggak boleh ganti ya. Oke, bener nggak? 1, 2, 2, 3. Salah. Ya, salah semua, salah semua. Oke, kasih bedak, selain kasih membedak. Oke. Aku nggak suka itu, aku suka ini. Sini. Bedakan juga. Guys. Maaf ya guys. Kada aku dulu. Tuh, ayo cepat. 1. Ayo, 3. Tidak kena. Tidak kena pisahnya. Oke guys, untuk tag yang keberapa? 3 ya? 3. Squishy yang paling nggak disukai. nggak dipedulikan. Dipedulikan maksudnya, guys. Oke guys, betulnya squishy-nya tuh sama-sama. Kamu tuh 1, tapi nggak payah ya. 2, 3. Salah. Benar. Benar Zira. Oke Zira silakan kasih bedak ke Pizza, silakan. Oke guys, nggak sempat direkam tadi. Kena mata. Tadi? Sister. Oke guys, next squishy. Hey, squishy mini favorit. Yang mini ya, bukan yang jumbo. Aku tahu. Benar. Benar? Selamat, Azira. Geser dikit. Kelihatan. Itu kayak dia gitu. Mini tuh. Tapi dia suka, aku tahu. Tag yang kelima. Squishy yang sering dimainkan. Yang dimainkan Kak Pizza apa Zir? Yang dimainkan Zira apa Pis? Ya. Aku tahu yang mana. Ayo. Oke, itu 1, 2, 3. Salah. Aku sushi. Itu yang saya dimainkan. Sini minta squishy-nya. Dan ini yang Zira benar, yang Pizza salah. Ini. Oke, dan Pizza silakan kasih bedak ke Zira. 3, ayo. Oke guys, untuk tag yang ke-6. 6. Squishy yang paling sering dibawa. Dibawa yang mana? Ya, dibawa. Aku tahu yang dibawa. Oke, guys. Tadi Pizza juga nuker. Gantilah. Aku tahu yang aku sering bawa. Tadi itu Zira nukar. Ini guys, bareng-bareng squishy. Oke guys, sana ada Haris tuh, ada tangan. Oke, apa? 1, 2, 3. Benar. Yeay. Soalnya aku pernah bawa Zira, kayak pernah bawa ini. Iya, karena Udah geser dikit kamera. Mana squishy-nya tuh ngeliatin? nih. Ini tuh yang Pizza. Ini punya kakak Pizza. Ini Zira Pizza tebak, benar semua. Ini punya aku. Aku punya kakak Pizza. Oke guys, tag yang ke-7 Gina bilang License squishy tertua. karena sama-sama jadi sama deng. Ayo siapa dulu ngambil? Ayo. Bisa dua-dua itu, bisa. 1, 2, 3. Benar. Iya
yang ke-8. Squishy yang paling nggak disukai. Oke. Mana? Yang paling Disuka. Salah. Salah semua. Silakan Mbak. Karena aku agak suka diskusi. Oke guys. Ayo 1, 2. Silakan. Belum. Dekatkan nian, jangan Nanti gini kan, jangan nanti gini kan, nggak boleh gini. Nanti nggak kena. 1, 2, 3, lempar. Tang dulu. 1, 2, 3. Ayo. Udah nggak boleh seperti itu. Oke guys, sudah berantakan banget. Teknik 9. Squishy yang baunya paling disuka. Yang paling disuka, oke. Disuka. Oke. Mena. Ayo. Aku. Ini kan yang kau. Oke, ini squishy-nya. Jawab ya. 1, 2, 3. Salah. Ah. Udah salah. Salah. Oke guys, Ziranya nggak mau, jadi nggak apa deh. Saya 10, squishy yang terlupakan. Squishy yang terlupakan, ayo cari. Kurang ajar Zira guys, cuci muka. Ayo. 2, 3, ayo. Salah. Lah, say. Dan kasih bedak. Salah mulu guys. Oke guys. Sedikit. Banyak hilang. Banyak hilang lagi. Ayo guys. 1, 2, 3. Ya. Oke guys, ini muka pizza. Oke guys, ini muka Zira. Segini aja videonya. Dari kita. Jangan lupa kalian kasih like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa subscribe channel teman kami Squishy Indonesia Gina, Gita Official, dan Lusuman BKL. Oke, bye. Di sini ada Gina.